Papa, dali kang kakain, Papa. Oh, Lolo. Ay, Lolo. Oh. Lolo. Ayan na pala eh. Hi. Ay, Lolo. Oh. Hindi naman kumakaway si Maya. Makakaway kay Lolo. Ay, Lolo. doon ka mo, Daddy doon. Hindi ka dali. Ay, Papa. Asan na? Ba't tumigil? Ay, chinek. Ganun ba yan? Random check. Baka na random check. Hindi eh. Ay, bird. Ha? Yay! Hindi Papa. Papa. Ano pa? Hello po. Sino? Tawag Lolo. Ako mag-bless. Oh, bless daw, bless. Ayan, bless daw. Magbe-bless yan. Go, bless Papa, bless Papa. Oh, bless daw, bless, bless. Kiss mo Kiss, first. kiss, kiss. Kiss mo first. Gusto po. Kamusta? Lolo, Love you. Lolo, oh. Ano na makumukmuk na kaalis siya. Anong oras ang alis niya? Ayan yung ano. Hindi, anong oras ang alis niya? Sabi mo natin. Sige. Ayan ko rin, takot eh. Ano matakot? Oo. Takot. Ikaw mo kaya. Ikaw. Binibidyo ko sila eh, para ano eh, minsan lang. High five. Ano yung pao? Hindi yan. Kiss daw, kiss, kiss. Kiss na Maya. Bye-bye naman, bye-bye. Ilukot mo. Bawal naman yan. Oh, kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss. Oh, sweet ka, nag-kiss eh. Kiss niyo, Papa, kiss niyo. Bye-bye. Kiss Papa, kiss Papa. Kiss ka na. Ayun na, babay mo sila Papa. Oh, bye-bye. Sige, bye-bye. Bye-bye. Let's go, let's go. Pindot, pindot. Gusto niya mag-ikot. Ikat daw, ikat, ikat. Hey, let's go. Let's go, let's go. Let's go na, let's go. Mamaya, lalabas tayo. Pwede rin dito. Pero daanan ko lang dito. Tuturo ko lang sa inyo. Di ba dito rin tayo papunta ron? Papunta pa rin. Oo. Umikot mo sa